بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Pada hari ini, insya Allah, kita akan meneruskan pelajaran sejarah kehidupan kekasih kita, pemberi syafaat kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita akan membicarakan salah satu daripada peperangan yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat beliau, yaitu yang disebut dengan peperangan Bani Mustalik. Jadi ada salah satu peperangan disebut peperangan Bani Mustalik. Dan ini disebut dengan ghazwah. Artinya Nabi umpat. Nah, bukan sariyah, tapi ghazwah. Nabi umpat di dalam pasukan itu sebagai pemimpinnya sama sekali. Nang pertama dulu lah, peperangan Bani Mustalik itu di dalam kitab-kitab tarikh, kitab-kitab sirah nabawiyah, itu ada perbedaan pendapat ulama itu mengenai waktunya. Jadi ada nang menyebutkan itu sebelum perang Khandaq atau perang Ahzab, ada nang mamadahakan sesudah. Ada nang mamadahakan sebelum, ada nang mamadahakan sesudah. Cuma bagi kita sebenarnya itu kada jadi masalah kaya itu, tapi memang sepakat aja bahwa perang Bani Mustalik itu ada. Itu dialami oleh Rasulullah dan itu salah satu daripada peristiwa besar. Dan bahkan pulang di antara kebesaran peristiwa itu, di dalamnya itu ada pulang kisah. Jadi ini kisah nang akan kita kisahakan ini. Di dalamnya ada pulang mengandung dua buting minimal kisah. Jadi ngarannya kisah di dalam kisah. Nah, kisah nang ini nang besar jua pulang, nang menyebabkan menjadi sabab turunnya ayat Al-Quran. Nah, nang pertama penyebab turunnya ayat-ayat di dalam surah Al-Munafiqun, kemudian nang kedua penyebab turunnya ayat-ayat di dalam surah An-Nur. Nah, lalu kita mulailah pembicaraan tentang peperangan yang disebut dengan perang Bani Mustalik. Bani Mustalik itu adalah satu suku lah daripada kabilah suku besar Khuza'ah. Jadi ada suku nang besar lah atau disebut kabilah seperti Quraisy. Quraisy itu satu suku nang besar. Di dalamnya itu terbagi-bagi lagi. Nah, itu jadi kalau biasanya dimulai dengan kata Bani itu deh. Misalnya kalau Nabi kita kan daripada Bani Hasyim. Nah, di atasnya itu Quraisy. Kalau Abu Jahal, Bani Makhzum. Ke atasnya Quraisy jua. Sayyidina Abu Bakar itu Bani Tayyim. Ke atasnya Quraisy jua. Sayyidina siapa lagi? Sayyidina Utsman misalnya itu Bani Umayyah. Ke atasnya Quraisy jua. Nah, kaya itulah, jadi salah satu daripada cabang daripada Khuza'ah ngarannya. Jadi Khuza'ahnya itu nang besarnya, satu suku nang besar, salah satunya di Arab adalah Khuza'ah. Nah, salah satu daripada bagian daripada Khuza'ah ini disebut dengan Bani Mustalik. Nah, Khuza'ah secara umum itu tempatnya adalah di sasala antara Makkah dan Madinah, kurang labihnya. Jadi kalau misalnya antara Makkah lawan Madinah itu sekitar 500 kilometer, ya sekitar 200, 250 kilometer lah daripada kota Madinah. Dan bahkan ujar urang, kebanyakan kita wahini apabila bahaji atau umrah itu kena di tangah jalan waktu babus itu singgah. Nah, di sekitar persinggahan kita itulah perkampungan Khuza'ah. Perkampungan Bani Mustalik. Ngarannya persisnya itu daerahnya wayahini disebut Qudaid. Nah, Qudaid, qaf dal ya dal, Qudaid. Jadi kena lihat ya bila wayah singgahan babis tadi tangah jalan. Bilanya Qudaid, nah, di situlah berarti perkampungan Khuza'ah, terutama tadi bagian daripada Khuza'ah nang disebut dengan Bani Mustalik. Nah, pemimpin daripada Banil Mustalik ini ngarannya Al-Haris ibnu Abi Dirar. Al-Haris ibnu Abi Dirar. Ya, mungkin sebahagian puga mendangar. Tetapi kena orang ini penting untuk kita kenal. Al-Haris ibnu Abi Dirar, karena ini akan nantinya akan menjadi salah satu daripada mintuha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bagus jua kalau kita tahu, berarti keluarga Rasulullah jua kalau nah. Karena kena anak sidin berarti dikawini oleh Rasulullah menjadi salah satu daripada ummul mukminin, berarti ibu daripada kita. Nah, jadi nang ngaran Al Haris ibnu Abi Dirar ini kena jadi siapa nah? Jadi kai kita. Ya kalau lah, abah daripada mama kita pang. Satu pertanyaan dahulu, nah, kalau ada nang menjawab, siapa kira-kira bini Nabi, anak daripada Al Haris ibnu Abi Dirar? Siapa nang tahu? Menyarah aja, nah, ya itu aja sudah. Kada tahu. Ngarannya adalah Sayyidatina Juwairiyah bintul Harith ibnu Abi Dirar. Tapi ini kisahnya ini belum masuk Islam lagi, masih kafir lagi. Kan cuma tadi ada memadahakan ini sesudah perang Uhud, sebelum perang Khandaq. Ada nang memadahakan sesudah perang Khandaq, sebelum Bai'ah Aqabah. Nya peristiwa besarnya itu nang dihitung peristiwa besar Badar, kemudian Uhud, kemudian Khandaq, kemudian Bai'atul, kadanya Bai'at Aqabah pang, salah. Perjanjian Hudaibiyah, perjanjian Hudaibiyah, kemudian nang terakhir Fathu Makkah. Nah, kemudian kena ada Haji Wada, kemudian ada wafat Rasulullah. Itu peristiwa besar-besar di dalam sejarah. Nah, sasalanya ini banyak. Sebagai contoh misalnya lah antara Uhud lawan Khandaq itu terjadi sekitar 20 kali peperangan. Jadi banyak lumayan lah. Padahal Uhud itu tahun ketiga, Khandaq itu tahun kelima. Itu terjadi sekitar 20 kali peperangan. Jadi seandainya Bani Mustalik ini kita masukkan nang sebelum, berarti itu salah satu daripada nang 20 itu adalah peperangan Bani Mustalik. Nah, adapun peperangan sebelum Khandaq itu rata-rata adalah orang suku-suku itulah nang berusaha menyerang ke Madinah. Itu penyebabnya eta. Adapun sesudah Khandaq itu Nabi sengaja menyerang mereka karena mereka itu umpat tergabung di dalam peperangan Khandaq. Nah, itu ya kalau lah, karena ini umpat menyerang, jadi lalu diajar ngarannya nih orang-orang nang sudah kurang ajar. Ya, bukan balas dendam jar tadi, tapi ngarannya napa, memberi pelajaran gitu supaya kada boleh memusuhi orang Islam gitu nah. Nah, lalu Nabi mendengar berita bahwasanya Al Haris ibnu Abi Dirar ini sedang berusaha mengumpulkan pasukan untuk menyerang kota Madinah. Dan strategi peperangan Nabi lebih baik menyerang sebelum diserang. Nah, itu nang diutamakan. Amun tadangar orang hendak menyerang, itu nang pertama dahulu dicek dan recek ngarannya, pariksa bujur-bujur. Dan karena pernah Nabi kita tasalah mengutus seseorang, sekalinya kada apa-apa, dipadahakannya, dipadahakan oleh orang nang ini bahwa mereka hendak menyerang, lalu diserang oleh Nabi, sekalinya kada ada apa-apa. Nah, lalu Nabi kita ditagur oleh Allah Ta'ala. Jadi itu satu pernah kejadian gitu tah. Nang idza ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Nah, itu ditagur oleh Allah, apabila ada kabar itu jangan langsung diterima, dicek, dicek dahulu, bujur kada, amunnya bujur ayo ditarusakan, bilanya kada, karena boleh jadi karena menyerang orang nang kada bersalah, lalu kamu akan menyesal. Nah, kaya itulah tadi termasuk nang ini tah sudah dicek oleh Nabi, sekalinya dasar bujuran. Al Haris ibnu Abi Dirar itu sedang menggalang pasukan besar untuk menyerang Madinah. Nah, kenapa maka ini bermaksud hendak menyerang? Ini sebabnya, sebabnya. Jadi ini mulai bahari inilah penting jua nih kita pahami nih. Nah, karena berkaitan aja sejarah itu, artinya kan berulang aja kisah, berputar ya kalau lah. Jadi wah ini ya kaya itu jua sebetulnya. Penyebabnya itu adalah berita nang menyesatkan. Nah, jadi hati-hati kita nah dari medsos. Tahu medsos? Media sosial ngarannya tuh. Banyak berita-berita nang menyesatkan, nang disebarkan oleh musuh-musuh Islam. Yaitu pada waktu itu adalah nang menyebarkannya orang-orang kafir Quraisy. Napa garang beritanya nang tersebar di tanah Arab tuh napa? Waktu itu tuh beritanya adalah bahwa orang Islam kalah telak di dalam perang Uhud. Padahal amunnya kita pelajari, kita cek dan recheck bujur-bujur, sudah tahu, amun pian tahu barataan, bujur kah kalah telak orang Islam? Kada. Karena nang dikehendaki tokoh-tokohnya nang handak dibunuh, pertama Nabi, kemudian Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, barataan selamat. Kemudian pulang mereka kada kawa memasuki kota Madinah. Mereka kada kawa apa lagi, mereka kadada maambil harta rampasan perang walau sadikit. Bahkan tujuan mereka menyerang Madinah itu adalah supaya jalan dagang mereka ke negeri Syam itu kawa dibuka kembali, dan tatap kada kawa dibuka. Jadi sabujurannya berhasil kah, gagal kah orang kafir Quraisy? Gagal. Cuma inya karena ada satu celah untuk bepadah menang, yaitu inya sudah kawa membunuh 70 orang daripada orang Islam. Itulah nang dipandangnya sebagai kemenangan. Padahal secara keseluruhan minimal tuh, minimal kita padahakan itu seri ngarannya, draw ngarannya tah. Karena dahulu inya mati 70, sekarang orang Islam mati 70. Bahkan orang Islam pernah menawan inya 70 di waktu perang Badar, inya kada pernah kawa menawan saikung-ikung, masih kalah inya. Orang Islam kawa maambil harta rampasan perang di perang Badar, inya kadada maambil. Jadi amun totalnya di babak kedua masih kalah lagi mun dihitung kedua babaknya. Cuma kaya itulah, inilah nang disebut perang, perang napa ngarannya? Perang melewati media sosial tadi dah. Berita-berita ini nah, dan banyak orang nang terpengaruh itu. Nah, karena terpengaruh inilah maka suku-suku nang banyak tadi mendengar orang Islam lemah berusaha untuk menyerang ke Madinah. Tetapi dengan strateginya Rasulullah ini, kalau kita pandir secara zahir aja tah, kadada nang berhasil. Barataan ini kehebatan strategi perangnya Rasulullah. Walau memang pada waktu itu tentara Islam belum terlalu kuat, belum terlalu banyak. Sebagai contoh misalnya, di perang Uhud kita ketahui tentara orang Islam jumlahnya baru 1.000. Sesudah di perang Badar setahun sebelumnya sekitar 313, ya lah. Di perang Uhud itu 1.000. Ternyata di dalam 1.000 itu kan bebulik, kada jadi umpat berperang 300 orang daripada munafik. Artinya tentara orang Islam berapa? 700. Dan gugur pulang di dalam perang Uhud sebanyak 70. Jadi 70 itu 10% sudah kurang. Tinggal tersisa 630. Jadi kada terlalu banyak banar. Nah, di sini tadinya Nabi mengatur strategi, sementara tuh kita hitung tadi sekitar 20 kali peperangan. Kan walaupun kada beimbang. Kecuali kena sudah gagal selama 20 kali ini, hanyar inya bersatu bahasa 2 tahun kemudian atau di tahun kelima, di situlah nang dikumpulakan seluruh kekuatan, totalnya 10.000, lalu menyerang ke kota Madinah. Nah, nang disebut dengan perang Khandaq itu. An waktu perang Khandaq itu orang Islam cuma 3.000. Ya kalau lah sudah tuntung kita mengisahakan dah. Bahkan orang munafiknya 1.500. Nah, ini kisah tadi sudah positif. Bani Mustalik bujuran ternyata hendak menyerang orang Islam. Mereka sudah berkumpul di satu tempat, nang di situ ada mata air. Nah, nang disebut itu tempatnya itu Al-Muraisi. Al-Muraisi, oleh karena itu sebahagian di dalam buku-buku sejarah mungkin ada nang kada tadapat mencari perang Bani Mustalik. Itu di situ disebut berarti di kitab itu perang Muraisi. Jadi perang Muraisi iya aja lawan perang Bani Mustalik gitu. Jadi supaya kita jangan bingung aja kalau misal kayak mempelajari sirah nabawiyah atau buku sejarah kehidupan Rasulullah. Karena riwayatnya tadi istilahnya macam-macam. Memandang urangnya atau suku nang sedang berperang ngarannya Bani Mustalik. Memandang tempatnya di daerahnya yaitu daerah Al-Muraisi. Al-Muraisi. Nabi ni lah tantara kada talalu banyak. Itu nang manyarang Bani Mustalik tadi 700, sekitar 700. Ada nang manyabutakan labih daripada 700, paling banyak riwayat itu sampai 1000. Nah, jadi antara itulah, antara 700 sampai 1000 urang. Itu langsung dipimpin oleh Nabi. Pasukannya terdiri daripada Muhajirin dan Ansar. Dan kemudian bendera Muhajirin itu diserahkan oleh Nabi di waktu perang Bani Mustalik ini, dipegang oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Bendera Ansar itu dipegang oleh Sayyidina Sa'ad ibnu Ubadah. Nah, lalu cuma Nabi. Nah, ini salah satu strategi Nabi telah di dalam peperangan. Itu nang pertama, kebiasaan Nabi itu mamisah-misah, kada nang bajurut, misal 700 ka 700-nya kada. Dan itu dipisah-pisah, diulah beberapa kelompok kecil. Satu. Kemudian di antara kebiasaan nang dikatujui oleh Nabi, lebih katuju bajalan di malam hari. Jadi perjalanan itu di malam hari, siang hari istirahat, jadi babalik. Di antaranya apa? Supaya urang kada malihat. Kadap. Nya kadada listrik jua wayah itu, ya kalo lah. Jadi ya paling malihat urang kada kawa mamparkiraakan jua, siapa itu kada tahu, berapa jumlahnya kada tahu, handak ka mana kada tahu. Nah, jadi kena bilanya siang istirahat, bakimah, guringan. Kena bilanya sudah malam, nyar tulakan pulang. Kemudian Nabi tu kada mau langsung mengarah ke tempat nang handak dituju, tetapi berputar. Jadi artinya kada mau, misal dari Madinah itu ke Mekah, itu arah selatan. Jadi berarti karena ini andaknya di tengah sasala Mekah Madinah, berarti menujunya ke selatan, ke arah Mekah, ya lah, menuju perkampungan Khuza'ah nah, perkampungan Bani Mustalik. Tetapi Nabi malah arah ke timur. Nah, jadi arah ke timur dahulu jauh, kemudian kena hanyar ke selatan. Imbah sudah sampai ke selatan, hanyar kena ke barat. Jadi serangannya datang dari barat. Itu napa maksudnya? Supaya urang kada tahu. Dan Nabi kadang-kadang lawan sahabat sendiri kada dipadahakan Nabi ke mana tujuan. Jadi jarang-jarang, mungkin kalau kada salah di dalam sejarah kada sakali atau dua kali inggihnya nang Nabi, kita manyarang anu, itu jarang banar. Termasuk nang ini kada dipadahkan Nabi. Jadi tantara kada tahu. Dan itulah kebiasaan sudah sahabat. Pokoknya bilanya Nabi mambawai tulak, tulak. Jangan katuju batakun. Itu sudah kebiasaan orang Islam dah. Kan kaya itu, karena bilanya batakun malah membahayakan, karena bilanya tahu saikung ini kadang-kadang kada kawa manahan, karena ada nang babisik, padahakan pang handak kamanaan kita. Nah, basusunyi aja lah, jangan sambat ka lain. Nah, ini kena lawan kawan tapandir pulang, jadi imbah sudah, imbah parayat, baik kada tahu daripada tahu. Inya kita ni ngalih maarit muntung ya lah. Lalakian terutama banar nah. Supaya pian jangan tasinggung banar ya. Kaya itu tadi tuh lah. Jadi kadada nang tahunya, makanya ketika datang takajut. Nah, takajut dan kada siap. Kan memang kaya itu tadi, kita mencari jalan supaya kawa memenangkan pertempuran dengan secepatnya. Tanaga kada banyak keluar, korban kada banyak, ya kalo musuh lakas ditaklukakan, kaya itulah nang dikahandaki kita. Nah, lalu ketika sampai ke Al-Muraisi tadi, memang di situ sudah takumpul, cuma banyak sudah tantara di situ, cuma belum siap berperang. Ada nang aur maumpani kuda lagi, ada nang mamandii anu, ada nang lagi maasah parang, ada nang lagi bemasak, ada nang lagi guring, macam-macam. Kada, memang tantara, tetapi kada siap lagi berperang. Nah, lalu tiba-tiba aja datang Nabi beserta sekitar 700 tantara, takajut barataan. Nah, cuma Nabi kada langsung membunuh, ini jua pulang nih supaya kita memahami itu, tujuan kita bukan membunuh orang. Tujuan kita bukan maambil harta orang, marampas anak bini orang, kada itu. Itu nang dipadahakan oleh Nabi dengan suara nang keras, "Wahai Bani Mustalik, kami datang untuk menyuruh kalian mengucap la ilaha illallah." Umirtu, ujar Nabi di dalam hadis sidin, "Umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah." Aku disuruh memerangi manusia sehingga mereka mengucapkan la ilaha illallah. Fa in qultumuha fa usima minni dima'ukum wa amwalukum wa ansabukum, ujar Nabi. Kalau kalian mau mengucapkan la ilaha illallah, maka selamatlah, kami peliharalah darah kalian. Saikung kadada nang tabunuhnya. Kemudian harta kalian sadikit kami kada maambil. Kemudian keluarga kalian, bini anak aman berataan. Kan kaya itulah ditawarkan oleh Nabi. Tetapi napa? Nah, inilah orang kafir tadi tuh paling anti sudah inya napakah mendangar kalimah la ilaha illallah. Indah banar. Jadi bukan hakun membaca la ilaha illallah, tetapi malah maju 10 orang nang kebetulan sudah siap. Maju, nya kan biasa itu setiap peperangan ada perang tandingnya badahulu, jagau-jagaunya badahulu, hanyar kaina perang nang baamuk berataan. Jadi langsung 10 orang maju, kada usah banyak pandir, artinya ayo kita langsung bakalahi. Maka majulah jua 10 orang daripada sahabat Nabi. Sahabat Nabi siap banar sudah, kadada nang takutannya mati lagi, bahkan mati syahid, barataan sudah tahu keuntungannya, barataan sudah tahu, barataan kapingin. Nah, itu kehebatannya pulang tuh, kadada istilah takutan mati tuh, kadada orang Islam kapingin, kanapa nah? Surga sudah mahadang. Jadi orang-orang nang mati syahid lah, itu dipandiri oleh Allah. Dipandiri oleh Allah langsung. Wahai orang-orang nang mati syahid, sekarang napa nang ikam minta lagi daripada aku? Padahal sudah disiapakan Allah surga sudah. Diberi makanan, diberi pakaian, diberi rumah nang mewah-mewah. Nah, lalu ditawari Allah, wahai orang-orang nang mati syahid, ujar Allah, napa nang ikam kahandaki pinta lawan aku? Napa haja ikam handak kubari. Jawaban orang-orang nang mati syahid, baik nang di perang Badar ataupun nang di perang Uhud, kami kada minta apa-apa lagi ya Allah, cukup labih daripada cukup sudah, napa lagi nang kaya ini nah? Napa nang kurang? Napa nang handak ada? Ayo, kada sarana bapipinta napa-apa lagi. Kami kada minta napa-apa. Ujar Allah, kada, aku handak membari. Han pulang tuh. Amun kaya itu, ujar mereka, ya Allah, bulikakan pulang kami ka dunia supaya kami terbunuh pulang. Nah, bukan supaya menikmati dunia, kada. Bulikakan kena kami terbunuh pulang. Imbahnya itu kena hidupakan pulang supaya kami terbunuh pulang. Jadi mancari, ternyata ya Allah, kadada di dunia itu kenikmatan kecuali di saat terbunuh di medan perang. Nyaman banar sakalinya, sangkan urang banar ya sakit. Amun malihat, kita kada purun malihat Sayyidina Hamzah itu bungkas mulai dada sampai ka parut, mata dipacul, talinga ditatak, hidung dipacul, ilat dipacul, ditatak. Seram, kita kada purun malihat. Makanya Nabi manangis manggarung malihat itu. Bahkan ketika dangsanak sidin Siti Safiyah handak baparak, jauhakan Safiyah, jangan sampai malihat, ujar Nabi. Bibinian kada tahan malihat. Kan itu palihat kita, tetapi Sayyidina Hamzah luar biasa nikmatnya, luar biasa senangnya di sisi Allah. An ya nang bubuhan inilah tadi nang minta lawan Allah, bulikakan kami ka dunia supaya kami dibunuh pulang dan biarkan itu berulang-ulang. Ujar Allah, kada boleh, nang bila sudah mati pada zahirnya kada boleh lagi babulik. Nang lain aja, jar Tuhan, minta nang lain aja. Kami kadada lagi parmintaan itu pang. Kaitu aja nah, ujar ada nang baucap lawan Allah nih, ya Allah, padahakan aja nah, padahakan lawan urang Islam, saudara-saudara kami nang masih hidup. Kayak habarakan keadaan kami supaya mereka tahu, supaya mereka jangan lagi takutan berperang di jalan Allah. Nah, maka diturunkanlah oleh ayat Allah, "La tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata." Nah, janganlah kalian mengira orang-orang yang terbunuh di jalan Allah itu mati. "Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun." Bahkan mereka itu hidup di sisi Allah, dapat rezeki. Karena itu asbabun nuzul ayat itu tadi lah. Nah, jadi urang Islam tadi kada ada takutan masalah berperang itu. Jadi ketika ditantang oleh 10 dari Bani Mustalik, langsung 10 orang jua maju. Lalu terjadilah perkelahian. Nah, sambilan orang daripada orang Islam itu langsung kawa membunuh sambilan orang daripada Bani Mustalik. Kemudian satu orang nang Bani Mustalik nang menang. Jadi ada korban di kalangan orang Islam satu orang, di Bani Mustalik sambilan orang. Lalu nang sambilan daripada orang Islam ini langsung manyasah lawan nang saikung nang membunuh orang Islam tadi. Lalu dibunuh pulang oleh nang sambilan. Nyata banar kalah nang saikung ini. Maka matilah kasapuluhnya daripada Bani Mustalik. Nah, lalu nang sambilan ini sudah dibunuh 10, kawan meninggal pang saikung sudah nah. Itu menyerang aja lagi kepada Bani Mustalik nang lain, diiringi oleh pasukan Rasulullah di belakang, nang kurang lebih 700 orang tadi nang sudah siap. Maka bukahan barataan Bani Mustalik sisanya. Jadi cuma itu aja tadi, cuma perang tanding satumat beberapa menit lah. Sesudah itu bukah barataan, tunggang langgang sampai tamasuk pemimpin daripada Bani Mustalik nang bangaran Al Harith ibnu Abi Dirar. Nah, maka diseranglah kampungnya Bani Mustalik tadi. Lalu nang ada di situ sekitar 100 buah rumah dikuasailah oleh Nabi dan isi rumah itu ditawan oleh Nabi. Nah, berarti ada 100 rumah tangga, 100 kepala keluarga. Cuma nang banyak kepala keluarganya kadada lagi, sudah lari. Jadi nang ada nang bini, nang anak, nang tuha-tuha, kaya itu tah, dan lain-lain lah. Itulah nang ditawan. Jadi sekitar 200-an lebih tawanannya tah. Kan 100 buah rumah kurang lebih ya lah. Ya anggap berdua aja di rumah kan berarti 200 tah. Walaupun mungkin ada nang saurangan aja jua, mungkin ada jua nang puang rumahnya entah. Kan cuma walhasil ditawan oleh Nabi, hartanya diambil, lalu dibawa ke Madinah. Kan sebenarnya sederhana itu aja kisahnya. Cuma nang jadi besar karena di dalam masa itu ada dua kisah nang besar. Nah, cuma sebelum ulun mengisahkan dua kisah ini, kita selesaikan dahulu kisah Bani Mustalik ini. Nah, di antara tawanan tadi nang sekitar mungkin 200 orang, ditambah harta rampasan itu dibagi. Dibagilah. Dan ini kena jadi budak. Tawanan itu akan diambil jadi budak oleh orang Islam. Hartanya dibagi sesuai lawan aturan Rasulullah. Nah, di antara tawanan ini, jadi dibawa bulik ke Madinah, dibagi. Nah, di antara tawanan itu adalah anak perempuan daripada kepala sukunya tadi, yaitu Sayyidatina Juwairiyah. Nah, ini berada di tangan salah seorang sahabat Nabi nang bangaran Sabit bin Qais. Sabit bin Qais. Jadi budaknya. Nah, lalu Sayyidatina Juwairiyah ini lalu bapandir lawan majikannya nang tukang tawannya nah. Bapadah, aku ini adalah anak daripada pemimpin, daripada kepala suku Bani Mustalik. Aku bukan perempuan biasa. Aku hendak menebus diriku. Nah, jadi ada istilah mukatabah. Budak itu boleh meminta izin untuk menebus dirinya. Nah, lalu untuk menghormati, nah, orang Islam tuh kaya itu jua, kada nang pangarasan banar tuh kada. Walau memang secara hukum sudah jadi budak, tetapi ketika budak meminta kesempatan untuk menebus dirinya, nah, lalu tinggal nego aja lagi, baanggar aja lagi berapa. Nah, lalu terjadilah kesepakatan. Nah, lalu ini kan sudah beberapa hari sebenarnya di Madinah nih, sudah bulikan. Siti Juwairiyah ini tahu kemuliaan Rasulullah tuh, akhlak Rasulullah tuh tahu. Makanya kada bulik ke kampungnya, ke Bani Mustalik, tetapi imbah sudah dilapas tadi tuh, disuruh mencari duit gasan menebus, itu nang didatangi nang pertama adalah Rasulullah. Nah, datang kepada Rasulullah lalu berkisah. Sebelum sampai kepada Rasulullah, itu ketika datang ke rumah itu nang pertama melihat Siti Aisyah. Nah, imbah melihat ini, tahu Siti Aisyah, ini ngarannya nang ujar urang Juwairiyah, anak daripada suku, kepala suku, napa tadi? Bani Mustalik, anak daripada Al Harith. Itu langsung aja timbul cemburu di dalam hati. Paliatku, ujar Siti Aisyah, uma, makalangkaran urangnya. Jadi timbul aja rasa minder, rasa napa kaya itu tah. Jangan-jangan kena Rasulullah sudah ada badahulu tah, ada rasa gair tah. Maka pas jua. Mudahan kada betamu nih lawan Rasulullah. Sakali aja Rasulullah datang. Ada apa? Ujar Rasulullah. Ujar Siti Juwairiyah, ulun ini Juwairiyah, anak Al Harith dari Bani Mustalik. Nah, dan ulun ini berada di tangannya siapa tadi? Sabit bin Qais. Nah, tapi inya sudah sepakat ulun menebus. Amunnya kawa ulun handak bahutang dahulu. Sekian. Kaina ulun membayari, ulun bulik. Abah ulun sugih aja. Kepala suku pang. Cuma tadi lari pang, kayaknya cuma betamuan aja pulang dah. Ujar Nabi, aku memberikan pilihan nang lebih baik, handak lah ikam. Nah, ini aja langsung tah. Artinya kada usah ikam menabus dan lebih baik. Apa ujar Juwairiyah? Pertama ikam mengucap dua kalimat syahadat, kemudian kena ikam kukawini. Itu aja. Kada perlu betetabusan apa-apa, kada perlu. Langsung ikam bebas, kena masalah tabusan aku dan kada perlu betahur. Amun kaitu akur, ujar Siti Juwairiyah pulang. Kada ada bapanjang-panjang. Nah, kanapa maka demikian cepat Siti Juwairiyah ini langsung maakuri lawan Rasulullah? Karena malam harinya sidin sudah tamimpi malihat bulan gugur ka pangkuan sidin. Jadi langsung ketika Rasulullah manawari, berarti inilah tafsir daripada mimpiku. Bulan itu ditafsirkan sebagai Rasulullah nang akan melamar sidin. Han, maka kawin. Lalu dikawini oleh Rasulullah. Han, dan di napa tadi? Jujurannya, maharnya, ya tabusan lawan Sabit bin Qais tadi, lalu dijurunglah oleh Nabi. Nah, ini tabusannya, lalu dikawini oleh Nabi. Nah, lalu keistimewaannya pulang napa nang terjadi peristiwanya? Nah, imbah sudah mendengar sahabat-sahabat barataan tentang perkawinan Nabi dengan Siti Juwairiyah, itu barataan berarti tawanan-tawanan nang ada di tangan kita sekarang ini, berarti ini kulanya bini Nabi. Paling kada kan sasuku, sakampung, bubuhan Bani Mustalik barataan. Kada mungkin kita maulah budak nang ini dangsanaknya bini Nabi, berarti ipar Nabi, nang ini kamanakannya bini Nabi, berarti kamanakan Nabi jua, kaitulah seterusnya. Masa kita ambil jadi budak? Amun kaitu kita mardikaakan aja barataan. Lalu sapakat seluruh urang nang Madinah itu malapas, dimardikaakanlah barataan seluruh tawanan. Dikembaliakanlah seluruh harta rampasan. Dan itu nang luar biasa gembiranya anu Siti Juwairiyah tu pulang. Dan Nabi pun senang jua karena sekarang sudah ampih jadi musuh, sekarang sudah jadi kula barataan. Nah, jadi bagus kaitu tah penyelesaian masalah imbah kita kawinakan. Ampih tahual ya kalo. Antu jadi solusi jua tuh supaya mangarti kaya itu tah. Nah, pada waktu itu berita sampai jua kepada Al Harith bahwasanya Sabit bin Qais tadi hakun sudah melepas anak sidin Juwairiyah dengan syarat ditebus sekian. Lalu datanglah Al Harith ini, ayo mencari harta bahasa apa, karena harta sudah habis dikumpulakan harta tadi telah. Nah, lalu dapat saapa kawa dibawalah ka kota Madinah, baik berupa emas, perak, lawan binatang-binatang ternak nang masih ada tersisa. Cuma kada tahu nih kisah perkawinan Nabi, kada tahu. Cuma tahu bahwa anak sidin ditawan urang dan kawa ditabus. Jadi tulak ka Madinah bermaksud handak menabus. An, lalu di luar kota Madinah itu istirahat, kan biasanya jauh perjalanan tadi tuh bamandak. Nah, di waktu bamandak itu maliati unta-unta nang dibawa nih nang cagar dijurung sebagai tabusan. Ada dua ikung nang pina bagus banar tuh untanya, malalu asa sayang. Nah, padahal lagi pamulaan tulak tuh kada sayang, jadi bisa itu di tangah jalan berubah tuh sayang bedudi. Lalu ditinggal, nang dua ikung ini ditinggal. Artinya kena bulikannya, inya ini jadi nang ini aja nang kutabusakan, nang ini kutinggal dua ini sayang aku. Nah, kena bulikannya kusinggahi. Nah, lalu dicari tampat nang tersembunyi, dikarutakan dua ikung tadi. Lalu dibawalah sisanya, dibawa ka Madinah. Langsung mencari Rasulullah, bertemulah dengan Rasulullah. Nah, padahal di rumah Nabi sudah ada anak sidin. Nah, cuma kada tahu kisah. Jadi napa ujar Nabi? Bapadah aku ini adalah pimpinan daripada Bani Mustalik. Aku datang handak menebus anakku Juwairiyah. Mana tabusannya, ujar Nabi. Nah, ini pang nang ada. Nah, ini harta, ini emasnya, ini peraknya, ini unta lawan kambing. Mana nang dua ikung, jar Nabi. Mana unta nang pambaiknya, ada dua ikung, jar Nabi. Di mana ikam menyimpannya, jar Nabi. Langsung Al Haris mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kadada nang tahunya napa nang aku perbuat ini kecuali Allah. Aku saurangan di situ, kadada nang melihatnya. Jadi amun ikam tahu, musti Allah nang memadahkan, musti ikam bujur Rasulullah. Nah, maka masuk Islam Al Haris disertai dengan seluruh daripada pengikut-pengikutnya. Nah, itulah nang Siti Aisyah tadi tuh, mun sudah lawas, kada nang camburu tuh lagi pamulaan aja, lagi pamulaan. Namanya sudah dibujurakan hati, nyaman aja pulang, kada nang pahit banar tuh kada. Bamadu tuh kada nang pahit banar tuh kada, maksud ulun tuh. Lagi pamulaan. Nah, bahkan memuji-muji, kadada ujar Siti Aisyah, bini Nabi nang lebih banyak berkatnya terhadap kaumnya kecuali Juwairiyah. Artinya berkat inilah seluruh kaumnya itu mendapatakan untung kita beisian. Juwairiyah jadi bini Nabi, kita pertama barataan merdeka, kada jadi budak. Kemudian dapat hidayah barataan. Dapat jadi bakula jadinya lawan Nabi, kan untung jadinya. Kan itu. Tidak ada satu istri Nabi nang lebih banyak berkatnya bagi kaumnya selain daripada Siti Juwairiyah, itu ujarnya. Nah, kemudian tadi ada dua peristiwa. Jadi kita babulik pulang ini ka peperangan Bani Mustalik. Ada dua peristiwa besar di tengah peperangan itu, atau sebenarnya sesudah peperangan, tetapi di tengah perjalanan handak bulik ke Madinah. Peristiwa nang pertama, sesudah tadi bukahan, sudah bukahan pasukan Bani Mustalik, kemudian sudah diserang perkampungannya, lalu ditawan orang-orang nang tatinggal, dibawa hartanya, lalu bajalan kan perjalanannya lebih 200 kilometer perjalanan. Jadi jauh itu, kada nang sampai sehari kada. Lalu ketika sudah siang, hari panas, kaya itu tuh lah, bilanya hari panas, itu bamandakanlah, bakemah guringan, kauyuhan sudah tah. Jadi di saat panas. Nah, pada waktu istirahat, barataan istirahat. Nah, di antaranya nang kada istirahat itu adalah para budak-budak, para pembantu-pembantu. Ini nang masih bagawian lagi, artinya napa nang dibirisakan, dibirisakan, sementara nang pasukan nang utama nih istirahat sudah kangangalan, malam bajalan, siang, kemudian hari panas, sudah waktu duha lah waktu itu tuh. Nah, ada dua orang nang lagi mancibuk banyu. Inilah dua orang pembantu lah. Ada pembantu daripada Sayyidina Umar, berarti daripada Muhajirin. Kemudian ada pembantu daripada Ansar. Dua orang budak ataupun mantan budak. Nah, lalu ini taimbai, tabarung lah di dalam satu sumur nih gasan mencibuk banyu. Lalu ya nang ngaran ngangal, awak ngangal. Lalu tahantuk-hantuk, emosi itu cepat naik. Lalu ini tahual, pokoknya marga barabut gayung banar haja lah. Lalu tahual, lalu bamumuntungan, bakakasaran. Lalu pina handak menampar sudah kada, anaknya emosi lah tadi, ari panas, awak uyuh. Kan seharusnya ya maklum aja kaya itu lah, maklum aja tah. Nah, lalu tiba-tiba salah seorang daripada mereka ini ketika sudah pina handak dipukul oleh nang ini, kan nang ini basahutan, basahutan, baca kada tahan lagi, sudah siap handak menampar nih. Bakuriak minta tolong. Ini handak menampar aku, jaka kita tuh. Ujar nang saikung nih, "Ya lil Ansar." Artinya, "Wahai orang-orang Ansar," kaya itu tuh. Jadi tariakannya itu ditujukan kepada orang-orang Ansar karena inya orang Ansar. Maka mendangar kaya itu, bapuatanlah nang guring tadi tuh beberapa orang daripada Ansar. Menyasah, ada apa? Melihat ini disasah orang Ansar menyasahan, ini takutan jua pulang nang bubuhan Muhajirin ini, lalu bakuriak, "Ya lil Muhajirin." Bapuatanlah pulang orang Muhajirin, beberapa orang aja jua, kada nang berataan tuh, kada, nang parak-parak situ aja. Lalu bahadapanlah dua orang, dua kelompok ini. Nah, ada beberapa Muhajirin, ada beberapa orang Ansar. Walaupun pada waktu itu cuma handak tahu banar aja, ada apa masalahnya. Nah, pada saat nang itu, sebelum berkepanjangan, Rasulullah datang. Nah, inilah Rasulullah sebagai penengah. Ujar Rasulullah, "Ada'wal jahiliyati wa ana baina dhahranaikum?" Artinya, apakah ikam masih babulik ke zaman jahiliyah pulang kah, sementara aku masih berada di hadapan kalian? Itu gawian jahiliyah bahari, sadikit-sadikit bakiauan urang kampung, bakalahi sakampungan. Masih ada aja pang sampai wahini lagi nang jahiliyah nah. Ini taguran jua pulang lawan kita tuh. Nang kaya itu sudah habis di zaman Rasulullah. Kadada lagi. Bilanya kita nang tuha-tuha ini datang mendamaiakan aja lagi. Nah, dan kaya itulah tadi Nabi langsung mengatakan, "Ini handak babulik jahiliyah pulang kah," jar Nabi. Sementara mah aku masih ada aja lagi di hadapan. Kada, kada, ujar urang Muhajirin, kada, ujar Ansar. Nah, lalu didamaiakanlah nang badua ini, ayo sudah, bayan masalah tahantuk gayung itu lakasi basalaman. Nah, damailah sudah, lalu bulikan, selesai sudah. Nah, cuma permasalahannya napa garang nang mengganggu banar di tangah-tangah urang Islam? Ada istilahnya duri di dalam daging urang Islam. Nang selalu berusaha memecah belah urang Islam. Selalu dengan cara di antaranya membesar-besarkan masalah nang seharusnya kada perlu dibesar-besarkan. Nah, inilah nang ngaran provokator-provokator jahat. Nah, kapala daripada orang munafik nang kebetulan ada umpat waktu itu, yaitu Abdullah bin Ubay bin Salul. Inya bubuhan munafik ini, apabila peperangan itu inya baliliat, amun anggaran cagar dapat duit, cagar manang, umpat. Bila inya pina kada tantu lagi musuh, pina sakit, bukah badadahulu. Itu sifat orang munafik. Nah, ada nang ini tadi, inya sudah tahu nih cagar manang dah lawan Bani Mustalik nih. Jadi umpat, anu, umpatannya banyak nang umpat. Nah, lalu ketika ini babulikan tuh, Abdullah bin Ubay ini memang seorang tokoh daripada tokoh Khazraj, ya kalo lah. Nah, dan inya dikelilingi oleh kelompoknya nang munafik-munafik jua tuh, banyak di situ. Jadi di mana pimpinan ini, di situlah jua bapisah pada nang lain. Nah, lalu di saat itulah inya baucap. Menyalahakan orang Muhajirin. Hanya kaya itulah sudah, inya masih sifat jahiliyah tadi tah. Kaya itu pang artinya bubuhan Muhajirin nah. Wani inya sudah lawan kita. Kan dilebih-lebihakan, padahal tadi Muhajirin lawan Ansar tahu atau itu dan didamaiakan sudah tah. Nya kaya itulah inya nih wani lawan kita, kada lawas lagi kaina diambilnya kota kita nih. Kita nang ampun banua, kita nang pribumi nih kaina. Amun kita biarakan nang terusir. Urang bahari, ya no, ini anunya inya kata-katanya tuh inya ahli pidato, jaka kita tuh ahli manyusun kata-kata untuk memprovokasi. Urang bahari itu ada baucap baisian pepatah, dan ini pas banar pepatahnya. Sammin qalbak ya'kulka. Lamaki, bari makani anjing ikam tah, sampai lamak-lamak, kena bila sudah lamak ikam nang dimakannya. Itu inya maumpamaakan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya, artinya kurus datang ka Madinah lalu kita umpani, sakali sudah diumpani inya kita nang dimakannya. Kan kaya itu inya maumpamaakan Nabi kaya anjing. Dan nang disalahakannya itu inya bapaling pulang lawan kakawanannya tadi tah. Nang salah tu sabujurnya kada bubuhannya pang, bubuhan ikam nah, pulang kaya itu tah. Waktu inya datang fakir miskin samalam, kanapa maka ditampung? Waktu inya kada baduit, kanapa maka hakun babagi harta saparu dijurung? Ini pang akibatnya, padahal permasalahannya kada ada lagi, permasalahan sudah selesai. Dan kada ada dendam napa-apa orang Muhajirin lawan Ansar, cuma kaya ini nih supaya kita paham, ini sifat munafik supaya jangan dituruti. Nang katuju membesar-besarkan masalah nang sebenarnya kada ada masalah kaya itu tah, cuma diulah-ulah, didramatisir ngarannya. Lalu inya imbah itu basumpah, "Demi Allah, apabila aku sudah masuk ke dalam kota Madinah, kaina kita nih bila sampai ka Madinah, aku akan aku usir bubuhan urang-urang ini." Nah, kaya itu. Di dalam Al-Quran itu, nang kaina ini jar ulun tadi penyebab turunnya salah satu ayat-ayat Al-Quran di dalam surah Al-Munafiqun. Jadi kisah inilah tadi nang akan jadi asbabun nuzul turunnya surah Al-Munafiqun di dalam Al-Quran. Kaina kita usir, kita kaluarakan aja sudah. Kita sanggup aja sudah maurus Madinah, kada parlu mambawai bubuhannya ini. Kita usir aja sudah, tasarah inya handak ka mana kah. Karena inya makin kuat, inya makin manguasai, kaina inya ampunnya Madinah. Kan padahal kan ini milik Allah Ta'ala aja barataan bumi ini, siapa-siapakah bila sudah sesama orang Islam tu kada parlu mamandang suku, bangsa, ras. Amun agama kada boleh amun dibeda-beda, apa, disamaakan. Amun suku, bangsa dan lain-lain tu kada apa-apa, sama haja kita di hadapan Allah, kan takwa kalo nang mambedaakan tah, iman dan takwa. Nah, amunnya kada saiman kada kawa. Nah, pada waktu itu, nah ini pulang nah lah, pada waktu itu ada seseorang kakanakan ngarannya Zaid bin Arqam daripada Khazraj jua. Jadinya tergabung di situ. Cuma kaya itulah tadi, kada berani, kadang-kadang ada kakanakan nang malah orangnya polos, orangnya jujur, orangnya beiman sampurna. Mandangar itunya kada nyaman banar mandangar pandiran, padahal ini bubuhannya nang bapandir nah. Imbah sudah tuntung pandiran nang macam-macam tadi, provokasi-provokasinya Abdullah bin Ubay bin Salul, urang ini kakanakan ini nah badiri, nang ngaran Zaid bin Arqam nih, bajauh lalu mandatangi lawan Rasulullah. Lalu manyampaiakan, "Wahai Rasulullah," jar, "ulun nih handak mamadahakan lawan pian nah, ada nang kada nyaman banar di hati ulun." Ai, napa jar Nabi? Itu nah di situ nah, di buncu situ nah. Tu Abdullah bin Ubay bin Salul dengan beberapa orang kakawanannya, pandirnya kaini, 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 dipadahakan lawan Rasulullah. Sudah, jar Nabi, basusunyi aja. Tenang-tenang aja. Jangan diperbesar. Nah, ini pulang bedanya Nabi tuh. Padahal inya amun handak sarik, inya maumpamaakan Nabi kaya anjing. Dan inya kena sudah berjanji inya handak mausir Nabi dan sahabat daripada kota Madinah. Kan berat banar sudah perkataan. Cuman apa nah Nabi? Ujar Nabi, sudah kada usah lagi, jangan dipandir-pandir lagi, ikam basusunyi aja, jangan kita perbesar. Nah, kita nih uyuh awak amunnya aku mangisahakan ini, nang urang sudah ngangal, sudah anu nih, makin emosi, bakalahian banar eh. Nah, sudah basusunyi aja. Kan cuma kena ada nang kada tahan, ada nang kada tahan pulang, tepandir lawan Abdullah bin Ubay nah pulang. Anu tadi jar Zaid bin Arqam memadahakan, mangisahakan kisah pandiran ikam lawan Nabi. Takajut kena nah. Eh, kaya itu kah dipadahakannya kah? Datang Abdullah bin Ubay bin Salul kepada Nabi, "Wahai Nabi, ulun kadada menyambat kaya itu, itu karamputnya aja." Eh, sudah jar Nabi, kadada, kada apa-apa ya, kada usah, ayo bulik ha pulang, istirahat aja jar. Sampai imbah itu kan Zaid pulang disariki urang, ikam ini nah katuju banar belapor-lapor. Jadi ujar Zaid bin Arqam, aku ini padahal cinta lawan Rasulullah, kada nyaman Rasulullah dihina, lalu kusampaiakan, sekarang malah aku nang dipadahakan urang jadi jahat, aku dipadahakan urang nang panjahatnya jadinya. Kan jadi sedih luar biasa Zaid bin Arqam nih, kan kaya ini pang cara basalah, seorang bapandir bujur jadi tasalah. Malah nang Abdullah bin Ubay pulang ini nang pina itu pangaramput, itu macam-macam, kaya itulah sifat urang munafik. Kan cuma tatap nih heboh jadinya tuh, kada kawa disembunyiakan lagi, tahabar berita itu. Nah, di antaranya pulang Sayyidina Umar, sudah panas aja sudah Sayyidina Umar nah, apalagi tadi mantuk budak sidin nang handak bakalahi tadi tah. Sayyidina Umar nang datangi, "Wahai Nabi, udah suruh si anu tuh nah, bubuhannya jua tah, itu musti hakun bunuh itu Abdullah bin Ubay bin Salul. Nyaman selesai masalah." Ujar Nabi, "Jangan, jangan kaya itu. Amun aku mambunuh tuh memang walau inya pantas dibunuh, kaya itu tah, walau pantas dibunuh. Cuma kena habarnya berita. Jadi penting jua kita menjaga berita nah. Kaina beritanya napa? Nang tahabar itunya mudah banar berita ini mamutar balik fakta tuh mudah banar. Nang dihabarakan urang ternyata sahabatnya gin dibunuhnya. Pangikutnya gin dibunuhnya, supaya kita paraya baparak urang Islam itu, urang Islam itu kasar, keras, teroris dan sebagainya, kakawanannya aja dibunuhnya. Nah, jadi Nabi kada handak, sudah biarakan aja jar Nabi. Nah, cuma ada nang kada tahan pulang kena sampai. Nah, kada barataan urang Khazraj tadi munafik, banyak banar urang nang baimannya. Salah satu daripada urang nang baiman adalah anaknya Abdullah bin Ubay bin Salul sandiri nang bangaran Abdullah. Jadi Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul datang kepada Nabi, "Wahai Nabi, bujurankah tadi abah ulun kaini, kaini, kaini? Bujurankah pian handak mambunuh inya? Amun memang handak dibunuh, jangan sampai pian manunjuk urang lain, ulun aja nang mambunuhnya." "Kada," jar Nabi, "kada, aku kadada manyuruh mambunuh. Sudah, kita selesaikan sampai di sini aja, jangan kita perpanjang lagi masalahnya." Kan waktu itu tadi siang kalo lah, papanasannya ari guringan, biasanya kena sanja, kamarian atau malam sama sekali hanyar bajalan. Sekarang jar Nabi, kita siapakan berangkat aja sudah. Siapakan barataan pasukan, kita berangkat bulikan ka Madinah. Walau beberapa ratus kilometer lagi nih hanyar sampai ka Madinah. Kenapa? Nabi handak meredam karena bilanya sudah dudukan, kena pandir tuh macam-macam. Ada nang sambil barabah, ada kena garunum sahuti nang lain. Jadi bagus kita bajalan tarus supaya jangan tapi banyak pandir. Nah, maka kaitulah tadi, jadi siang itu bajalanlah sudah pasukan. Nah, kecuali kena sampai waktu sambahyang hanyar bamandak sambahyang tuntung tarus pulang, kecuali memang parlu makan, bamandak makan tuntung tarus pulang. Kada bamamandakan lagi sampai samalamanan. Jadi siang jalan sampai malam, samalamanan bajalan sampai siang pulang, bajalan aja pulang. Napa tujuan Nabi maka kaitu tadi? Kada pernah terjadi kaitu toh, kada pernah terjadi karena Nabi handak meredam ketegangan di antara para sahabat. Nah, ini beratnya tugas pemimpin jua nih. Ini bahanu anak buah ini nang ini handak bahual lawan nang ini, ini handak kaya apa menyatuakan. Ada salah seorang daripada sahabat Nabi jua lah, daripada Khazraj. Ngarannya Usaid ibnu Hudair. Salah satu tokoh Khazraj jua. Kada tahu kisah. Kenapa Rasulullah ya maka kita siang-siang kayak ini tulakan berjalan, padahal biasanya sanja atau sudah naung itu hanyar berjalan. Ada apa? Ikam kada mendengar kah jar Nabi kisah? Kisah apa? Itu tadi Abdullah bin Ubay bin Salul kayak ini, kayak ini, kayak ini, jar Nabi. Oh, kayak itu. Itu, wahai Rasulullah, jar inya memang sudah sifatnya. Nah, kayak itu memadahkan, inya tahu benarnya orang-orang anunya saurang, orang bubuhan Khazraj saurang. Inya, wahai Rasulullah, dahulu sebelum kedatangan pian, sebelum kedatangan pian, itu terjadi pertama itulah jauh beberapa waktu sebelum hijrah Nabi itu terjadi peperangan dahulu antara Aus dan Khazraj. Nang itu mahabisakan tokoh-tokoh, saling banyakan korban. Lalu ketika sudah tuntung perang, terjadi gencatan senjata, terjadi perdamaian, itu ada keinginan untuk menyatuakan Aus dan Khazraj dengan diulah Madinah itu jadi satu kerajaan. Kita angkat raja nang disepakati kena terpilih. Dan dua kandidat, dua calon raja Madinah itu nang pertama adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Dan kemudian ada nang saikung lagi, kada ingat ulun ngarannya, nah, ada berdua kayak itu tah, nang saikung nang Ar-Rahib, nah, nang Ar-Rahib itu nang bergelar Ar-Rahib. Cuma kada sampat itu terjadi, Nabi datang. Lalu barataan menjadiakan Nabi sebagai pemimpin. Jadinya sudah di situlah kecewa. Jadi sebenarnya napa kekecewaannya? Karena inya mahandaki pangkat, mahandaki pangkat atau politik lah ngarannya tah. Dan inilah nang bisa menjadi pemicu seseorang, penyebab seseorang menjadi orang munafik. Tarus berjalan pulang. Ketika sudah parak, nah, sampai ke Madinah, itu badahulu nang ngaran Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul ma berdiri di muka pintu gerbang Madinah. Jadi banyak masuk, saikung diletakan aja, berenai aja masuk. Orang bingung jua napa maka ini berenai di sini. Sakalinya sampai ketika tiba abahnya saurang nang bangaran Abdullah bin Ubay bin Salul itu ditahannya lawan pedangnya. Piankah bujur nang maucapakan, kaina bila sudah masuk ka kota Madinah, pian kena akan mangaluarakan Rasulullah dari kota Madinah. Sakarang, katahuilah, pianlah nang hina. La yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Itu kalau bacaannya di dalam surah Al-Munafiqun tuh. Yaquluna la in raja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Sungguh kalau kita nanti masuk ke dalam kota Madinah, maka nang kuat akan mengeluarkan nang lemah. Maksudnya nang kuat itu adalah inya, dan nang lemah itu adalah Rasulullah. Pendatang nang kada membawa harta napa-apa, nah, nang minta tolong itu anggapannya tah. Pian sudah baucap kaitu, katahuilah, ujar Abdullah bin Abdullah ini, nang hina tu pian, nang mulia tu Rasulullah, nang berhak di luar tu pian, nang berdiam di Madinah tu Rasulullah. Kada boleh pian masuk kacuali dapat izin daripada Rasulullah. Nah, kada kawa baucap lagi ini, takutan jua pulang dah, karena bujur nang anak. Lalu nang anak ini mautus seseorang masuk ke kota Madinah. Datangi Rasulullah, padahakan, Abdullah bin Ubay, abahku, kutahan, kada kuizinkan kecuali diizinkan oleh Rasulullah. Nah, lalu orang itu memadahkan, wahai Rasulullah, tu nah berdua beranak di luar kota Madinah tu nah bahual. Kaya apa, wahai Rasulullah? Ujar Nabi, padahakan lawan nang anak, izinkan aja sudah abahnya untuk masuk ke kota Madinah. Nah, lalu datanglah pulang ini, padahakan, artinya sudah, padahakan Rasulullah, ujar Rasulullah, kada apa-apa. Nah, lalu sejak saat itu, nah, ini pulang supaya kita memahami itu dengan kebijaksanaan Rasulullah, kasih sayang Nabi kada pernah melawan kejahatannya, malah berusaha memaafkan. Akhirnya napa? Urang tahu barataan nang ini baik, nang ini lemah lembut, nang ini jahat. Kada parlu kita mamuji-muji diri kita, kada parlu kita mencela urang, apalagi menyakiti urang, karena katahuan aja siapa nang baik, siapa nang jahat, siapa nang pangaramput, siapa nang bujur harus, siapa nang ikhlas, siapa nang ada tujuan di balik perbuatannya, inya kena kalihatan aja. Jadi pada waktu itu tanpa Nabi berbuat apa-apa, kaumnya sendiri, artinya daripada suku Khazraj, itulah nang benci lawan Abdullah bin Ubay bin Salul, pemimpinnya sendiri. Jadi saikung paribasanya tu asal urang baiman aja pak tahu sudah, apalagi dengan turunnya di situlah, di tangah jalan itulah turun surah Al-Munafiqun. Nah, jadi inilah tadi tah. Nah, di antaranya surah Al-Munafiqun itu menjelaskan tadi bahwasanya dasar bujur Abdullah bin Ubay bin Salul itu napa? Baucap itu tadi. Humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfaddu walillahi khazainus samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Itu di antara ayatnya nang menunjukakan tah. Padahal mulai pamulaan, nang mulai pamulaan idza ja'akal munafiqun. Apabila datang kepada engkau orang-orang munafik, qalu nashhadu innaka la Rasulullah. Ucapannya tuh luar biasa. Inya bila betamu lawan Nabi, ah, kami bersaksi pian ini bujuran Rasulullah. Tetapi kata-kata itu sekadar untuk menutup-nutupi kebohongannya, karena mereka kada percaya Nabi itu Rasulullah. Jadi kayak itu maksudnya, setiap orang nang berlebih-lebihan, lebay, itu untuk menutupi ada sesuatu nang bohong, nah itu jadi lalu berlebih-lebihan. Kalau orang nang biasa kada perlu bepadah lagi, ulun ini bujuran beiman, kada usah bepadah, salawasan beiman kada usah dipadahakan lagi. Allah tahu aja, Nabi tahu aja, kalakuan kita nampak aja. Adapun nang kalakuannya kelihatan kada beiman, ininya hendak menutupi dengan sumpahnya itu tadi, bujuran nah demi Allah ulun kaya itu. Padahal itu malah semakin menampakakan. Jadi makanya dijawab oleh Allah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Allah tahu aja bahwa ikam Rasulullah. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Allah bersaksi bahwa munafik itu karamput aja pandirnya. Nah, lalu dan seterusnya, kena pariksa aja tuh ayat napa ngarannya tadi, surah Al-Munafiqun itu. Lalu di antaranya lagi perkataannya tadi, mereka itulah nang berkata kepada kawan-kawannya, la tunfiqu ala man inda Rasulillah, jangan lagi dibari duit bubuhan Muhajirin, gara-gara ikam membari tadi lalu inya berkuasa wahini. Hatta yanfaddu, supaya mereka berjauhan daripada Rasulullah karena kasusahan. Lalu dijawab oleh Allah, walillahi khazainus samawati wal ard. Sebenarnya milik Allah barataan, nang ada di langit di bumi ampun Allah. Kada nang kita nang maatur, bilanya kita memberi rajaki kawa orang makan, bila kada kita bari kalaparan. Allah nang memberi rajaki lawan kita, lawan orang. Nah, cumanya walakinnal munafiqina la yafqahun. Orang munafik kada paham nang kaya itu. Sangkannya manusia ini nang memberi makanan, nang memberi duit. Amun Allah nang membantu kita nih kalaluannya aja. Seandainya kada ada kita tuh agama Islam tetap maju. Jadi kada perlu berbangga-bangga, kada perlu disambat-sambat, malah menghabisakan pahala kita banar aja. La tubtilu sadaqatikum bil manni. Tahulah aja masjid tuh, aku umpat menyumbang tak 10.000. Kada usah disambat, sudah kada banyak, pahalanya habis pulang. Tanpa nang 10.000-an di kita tuh tuntung aja masjid itu. Itu Allah nang membangun cuma melalui tangan kita. Seapakah, walau saparu, walau tiga parapat itu kita teh kada perlu bepander. Karena itu 100% Allah. Kita nih kalaluannya benar aja. Apalagi nang sadikit benar jua pulang. Cuma bilanya orang munafik tadi kaya itulah sudah, asa paiyanya benar, nang sadikit itu paiyanya benar, aku mesti nang disabut makalahan saban Jumahat. Ngaranku tuh mun kada disambat, kucuntan. Mambari 10.000, handak saban Jumahat disambatakan panitia, sadang. Urang nang labih tuh. Ada Ali ngaran urangnya lah. Sugih ngarannya Ali ini kebetulan baranjan lah, kada, jangan tasinggung lah nang bangaran Ali nah. Ada Ibrahim, ada Musa. Baulah masigit. Betiga. Ali panyugihnya saparo, Ibrahim lawan Musa saparapat saurang. Resmi tuntung. Lalu pada hari Jumahat itu imam baca ai biasa sambahyang bajumahat peresmian, lalu dibaca suhufi Ibrahim wa Musa aja ya kalau lah. Putingnya nah, Ali sarik banar lawan imam. Aku ujar Ali saparo. Nang ini saparapat-saparapat langsung dibaca. Tuntung sambahyang langsung ditamparnya imam. Kada wani bapandir lagi imamnya, jaga orang. Jadi minggu berikutnya gair jua imamnya, napa pulang apa ini? Bapikir jua tapaksa ayatnya diganti, ampih sabihis. Bacaakan ayat kursi. Jadi tabuat Aliyul Azim. Hanyar himung Ali. Tu kisah benar aja pang. Kada ada kajadian. Hari Jumahat ja ini, nah, ini sambungan kisahnya nang bujuran pulang nah. Nang kisah bujuran. Hari Jumahat, imbahnya, imbah Bilal bang, langsung badiri Abdullah bin Ubay bin Salul. Wahai urang Islam barataan, ujar kaitu tuh bapidato. Badiri. Dangarakan nah, Rasulullah handak bapandir, ujar. Datang, dangarakan Rasulullah. Napa artinya? Iya handak cari muka lah pulang. Cari nama, cari muka, cari popularitas. Menampakakan artinya, inyalah jadi pangatur tuh, handak tampil-tampil kaitu lah. Dangarakan ayo, sabentar lagi Rasulullah akan naik ke atas. Padahal Nabi kan ada lah urang baprotokol hari Jumahat. Kan inya bainisiatif saurang, nang penting kaya apa supaya umpat tampil jua, supaya jadi perhatian publik. Urang kadada manyaro. Lalu malah nah ini tadi tuh akibatnya nang berlebih-lebihan itu napa? Urang Khazraj sandiri nang kuriakan. Ayo duduk, duduk, ujar urang. Wahai urang munafik, duduk. Kami kada handak mendangar ikam. Kan bubuhannya saurang pahabisannya tah. Jadi kada usah lagi baucap Rasulullah, kada usah baucap Muhajirin, kada usah baucap, badiam aja sudah. Bahkan Aus sakalipun kada usah bapandir. Dan akhirnya barataan urang tahu sifat Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, itu satu kisah penyebab napa tadi? Penyebab turunnya surah Al-Munafikun. Ujar sahabat-sahabat Nabi, kami tahu bahwa di tengah-tengah Madinah ini, di antara orang-orang Madinah banyak orang munafik. Tetapi kami belum bisa lagi mengira-ngira, menebak-nebak siapa-siapa orangnya. Walaupun ada sebahagian ayat-ayat sudah atau di dalam hadis disebutakan sebahagian ciri-cirinya tah. Tetapi ketika sudah turun surah Al-Munafiqun, itu kami kada ragu-ragu lagi dengan sifat urang munafik, karena di dalam ayat itu jelas banar Allah Ta'ala mamadahakan dan memang pas, memang bujur. Nah, dan ini penting bagi kita lah, supaya kita pelajari kena bujur-bujur ini Suratul Munafikun nih. Maksudnya napa garang? Supaya kita jangan ada beisian sifat itu. Jangan ada itu di awak kita. Nah, karena tanpa sadar kadang-kadang inya pulang kadada urang munafik nang marasa bahwa dirinya munafik. Adapun urang baiman bujur tandanya takutan kalu-kalu inya munafik. Jadi katika, oh, itu urang, mun aku kada betah munafik, itulah si ciri munafik. Adapun urang baiman, ya badadas mariksa, jangan-jangan aku ada, jangan-jangan aku ada. Aku kada handak kalu-kalu gara-gara sabuting dua ini kalu jadi munafik bujuran. Kan misal-misal nang jelas kalu di dalam hadis, napa ngarannya? Ayatul munafiqi salasun, ujar Nabi adalah tanda-tanda urang munafik tiga. Idza haddasa kadzaba, apabila bapandir badusta, wa idza wa'ada akhlafa, apabila berjanji dia khianat, apa, berjanji menyalahi janji, wa idza tumina khana, apabila dipercaya dia khianat. Lalu kita pariksa diri kita, aku ternyata masih katuju bakaramput, aku ampih kalu-kalu gara-gara bakaramput kena jadi munafik bujuran, mati dicabut iman, nauzubillah. Nah, itu urang baiman tah. Adapun munafik kadada kaganangan, inya kada tahu sama sakali, inya hatinya sudah ditutup Allah. Asa pamintarnya tarus, asa pambujurnya tarus, asa pambaiknya tarus. Urang lain lah nang ditatawakannya, dihinanya, walau kada mau bahadapan. Bilanya di hadapan lain pandir, bilanya di balakang lain. Itulah sifat urang munafik. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Wah, kaya itu tah, bila dibilang jangan katuju marusak di muka bumi, oh, kami ini kada marusak, kami pang tukang baiki dunia nih. Ujar Allah, ala innahum humul mufsidun. Sungguh bujuran mereka itulah nang tukang rusak di muka bumi. Walakin la yash'urun, tetapi mereka kada pernah merasa. Kan kaya itu. Ya, parasa tuh asa membangun maan, padahal saurang itu nang tukang rusak. Cuma inya kada mangarti bahwa dirinya tuh marusak. Gawiannya tuh manyabab turun bala, kada tahu. Gawiannya tuh panyabab turun bala, nang jadi bala macam-macam nih inya-inya itu. Nang jadi kada dihancur Allah ni karena ada urang-urang baiman lagi tu, urang-urang nang taat, urang nang baibadat, itu nang manahaniakan bumi kada dihancur Allah. Cuma kada tahu inya marasa nang ini dihinaakannya, padahal berkat urang-urang itulah. Urang-urang nang di sisi Rasulullah nang baibadatan tadi tah, itu nang jadi disalamatakan. Nah, itu sabuting kisah, sebenarnya masih ada lagi sabuting, cuma pinanya waktunya kada cukup karena panjang jua kisahnya. Nah, yaitu nang disebut dengan kisah penyebab tadi turun surah An-Nur, yaitu kisah nang disebut dengan hadisul ifki. Nah, yaitu kisah fitnah nang terjadi kepada salah satu istri Rasulullah, yaitu Siti Aisyah. Dan insyaallah mudah-mudahan kena waktu nang akan datang pulang kita bicarakan. Ini pun kisah ketika pulang dari peperangan Bani Mustalik jua. Nah, karena Nabi di dalam peperangannya itu membawa bini sidin diundi. Nah, kebetulan waktu perang Bani Mustalik itu nang kana giliran adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan dosa-dosa kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik dan hidayah untuk terus bisa kita menuntut ilmu, bisa kita mengamalkan ilmu nang bermanfaat, kemudian dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan kaina kita mati dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulakan dengan guru kita, dikumpulakan dengan wali-wali Allah, dikumpulakan dengan Rasulullah dan sahabat-sahabatnya di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.